Chat alors! Dans une petite cabane devant un bol de soupe, un seul légume accompagné d'un filet de gruyère et d'un couton de pain, Pullover raconte sa triste histoire. Je mendiais devant l'église avec ma poupée sans bras et je me suis endormie. Quand je me suis réveillée, elle n'était plus là. Qu'est-ce que c'est triste, dit Chien Pourri, la larme à l'œil. Mais pourquoi fais-tu la manche Pullover demande Chien Plapla. Mon papa est aveugle et ma maman sourde. Ils ne peuvent plus travailler. Oui. Que se passe-t-il demande Chien Plapla. Ils ont ouvert toute leur vie chez des gens très méchants qui les forçaient à utiliser de mauvais produits ménagers. Mon papa est devenu aveugle et ma maman est devenue sourde à force de se faire crier dessus. Tenez, les voilà qui reviennent viennent de la décharge. Bonjour, dit Chien Pourri. C'est ta poupée sans bras qui parle demande l'aveugle. Qu'est-ce que tu dis demande la maman sourde. J'ai ramené 2 amis, dit Pullover. Ça me rappelle la petite fille aux allumettes. Ouais, cette histoire. Laisse-moi les toucher, dit l'aveugle. Chien Pourri, une serpillière et un dessous de plat. Je vais nettoyer le sol et maman va poser la soupe. Tu n'as qu'à jouer avec ta poupée sans bras en attendant. Hélas, Pullover ne l'a plus et se met à pleurer. C'est trop injuste, dit Chien Pourri. Il faut la retrouver, cette PSB. Chien Pourri n'a pas beaucoup joué à la baba dans sa vie. Il s'est beaucoup entraîné au chien détective pour retrouver des bouts de croquettes. Alors il décide de mener l'enquête et d'interroger Pullover. Où as-tu vu ta poupée pour la dernière fois? Sur le marché. Ah bon? C'est bizarre. On y était tout à l'heure. Et sur quel sang était? Le vôtre. Quelle coïncidence, dit Chien Pourri. Avec qui n'a aucune mémoire. Je le savais, on lui a volé. À part les bras qui mordent, a-t-elle un singe qui la distingue d'une autre poupée sans bras? Non. Dommage. Ah si, j'ai gravé un cœur sur sa cuisse gauche. J'ai ce qu'il me faut, Chaplapla. Au travail. Chat, alors, tu as trouvé où elle se trouve, Chien Pourri? Non, mais j'aime bien les cœurs. Eh bien, moi, je le sais, dit Chaplapla. Elle est chez l'infâme famille Noël. Si personne l'a acheté au vide-grenier, s'inquiète Pullover. Ne t'en fais pas. Ah, pour ça. Ah, dit Chaplapla. Chien Pourri, Chaplapla promet à la petite fille de retrouver sa poupée sans bras et s'endort comme chat et chien contre son Pullover qui gratte. Jour de reste. Au réveil, Chien Pourri trépine impatience. On y va, Chaplapla? Tu calmes, mon toutou. Mangeons d'abord. Pullover mange sa tartine sans pain, sans beurre et sans confiture. Nous revenons tout de suite. Nous allons faire les poubelles. Chaplapla a raison. Un bon chien, un détective n'est rien sans quelque chose dans l'estomac. Les gens jettent vraiment n'importe quoi, Chien Pourri. Regarde, une croquette à 4 branches. Ça porte bonheur, mon Chien Pourri. Qu'est-ce que c'est demande Chaplapla. Un pigeon demande Chien Pourri. Non, une coiffe indienne. Diane, dit Chaplapla. J'ai une idée. Qui aime les Indiens, Chien Pourri? Les cow-boys? Mais non, banane. Je donne ma langue au chat. Je n'en veux pas, dit Chaplapla. Mais je te le dis quand même, les enfants. Tu veux offrir un déguisement indien à Pullover? Mais non, à la femme Jean-Noël. Réfléchis. Pourquoi demande Chien Pourri. Pour l'échanger contre sa PSB. Le temps de retrouver Pullover. Les voilà devant la maison de Noël. Chez nous, c'est tous les jours Noël. Un Indien vaut mieux que deux, tu l'auras. Chien Pourri s'est déguisé en Indien. Chaplapla en chat avec une plume de pigeon sur la tête pour être assorti. Et Pullover s'est caché derrière une branche. Range un de sapin pour tromper l'ennemi. Vous voyez, elle est là. Ding dong, fait Chien Pourri. Ça sert à rien d'imiter le bruit de la sonnette. Frappe à la porte, Chien Pourri. Mon papa n'est pas là et ma maman est partie, répond Noël, en Marie-Noël. Nous avons un déguisement d'Indien des poubelles, Chien Pourri. Jean-Noël, c'est pour toi. Malheureusement, le plan de Chaplapla tombe vite à plat. Papa, maman, au secours, les traîtres sont revenus, crie Jean-Noël. On dit qu'il y a des intrus, le répond Pierre Noël. Restez calmes, les enfants. Ils veulent échanger ma poupée
paix sans bras contre un costume d'Indien trouvé dans une poubelle. C'est pas juste, ça vaut plus, dit Jean-Noël. C'est ma poupée sans bras, petite fille Marie. Crie Noël. Non, elle est à moi, affirme Pullover qui sort de sa cachette. Quelqu'un peut venir m'expliquer ce qui se passe, demande Noël. Noël au balcon. Chien pourri et Chapapla prennent place dans la grande bibliothèque du salon. Chapapla ne peut plus parler. Il a un chat dans la gorge d'émotion. On le gagne, Chien pourri a trop peur de la poupée sans bras pour primer. C'est donc à Pullover de se défendre tout seul. Je m'endure devant l'église et je me suis endormie, dit Pullover. Eh bien, moi, je jouais dans mon lit et je me suis assoupie, dit Marie-Noël. Mais je ne raconte pas ma vie aux autres. Quand je me suis réveillée, ma poupée avait disparu, continue Pullover. Et moi, elle avait perdu mon bonnet de nuit, dit Jean-Noël. Maman, n'écoute pas cette Papa, maman, n'écoutez pas cette souinote. C'est vrai que ton histoire est triste, petite fille. Mais rien n'indique pour autant que cette poupée est à toi, souligne Jean-Noël. Pullover tremble. Elle est à court d'instruments. Chien pourri se cache les yeux pour ne pas avoir regardé. La poupée s'engrimpe malgré tout. Il faut qu'il intervienne au plus vite. Raconte, Pullover, ce que tu as gravé sur ta poupée, dit Chien pourri. Un petit cœur sur la cuisse gauche. Pierre Noël saisit la poupée par la jambe et découvre stupéfait le cœur gravé. Bon sang, elle a raison, c'est sa poupée sans bras. Quelle horreur, Jean-Noël. Comment tu peux voler la poupée d'une déshérité? Ben quoi, Pullover dormait. Mais sa poupée traînait dans le caniveau, j'ai pensé que c'était un chouette cadeau pour Marie-Noël. Ça vaut quand même plus que ces animaux immondes. Les enfants, vous allez devoir servir et vous punir, dit Noël. Oh, soyez pas trop sévère, dit Chien pourri. Après tout, c'est Noël. Grand prince, Chien pourri, il dépose au pied du petit Jean-Noël son déguisement d'Indien des poubelles. La prochaine fois, tu feras les poubelles plutôt que le caniveau, gros nigo, dit Chaplapla. De toute façon, je m'en fais cette poupée sans bras, dit Marie-Noël. J'attends la PS5, sans bras, sans jambes, sans cheveux, sans rails et sans cou. Je savais, ils l'ont volée. Un conte de poubelle. Noël n'est pas complètement terminé pour Chien pourri et Chaplapla. Il leur faut maintenant dire adieu à Pullover et regagner leur poubelle. Au revoir, Pullover. Ne prends pas froid, dit Chien pourri. Merci, mes amis. Vous m'avez fait passer un très beau Noël. Mais pour qu'il soit vraiment parfait, il fallait une étincelle comme une rencontre au coin d'une rue. On vous cherchait partout, dit Caniche à Frange. J'ai montré la photo de ta maman en ta poupée à ma maman et elle a vu la même dans Hot Dog, un magazine, dit Basé. C'est une poupée collector, explique le Caniche à Frange. Ça veut dire quoi, demande Pullover. Qu'elle est très rare et qu'elle vaut très cher. Tu vas devenir riche. Jamais de la vie je la vendrai, dit Pullover. Allez, au moins une jambe, je suis sûre que tu as besoin d'argent. La petite fille s'est réfléchie. Ses parents pourraient aller chez le docteur et retrouver la fille et Louis. Elle arrache alors de bon cœur la cuisse gauche de sa poupée, celle avec le petit cœur, gravé pour la vendre à la maman du passé à petit marteau. Chien pourri et Chaplapla partent ravis de leur aventure autant que dans leur benne. Les attendent deux sacs poubelles entourés d'un ruban rouge. Tu crois qu'il est passé, Chaplapla? Qui? Chien Noël? Tu réverbères. Non, c'est Chien Non, moi, c'est Chien pourri, Chaplapla. Une fois n'est pas costume, ce vieux toutou pourri. Ri a raison, Chien pourri et Chien Noël est descendu dans leur poubelle. Chaplapla reçoit une nouvelle pompe à vélo pour se dégonfler et Chien pourri le collier anti-puce. Puis, dont ils rêvaient, il ne leur reste plus qu'à déboucher une bouteille vide pour fêter dignement en Noël. Joyeux Noël, Chaplapla. Joyeux poubelle, Chien pourri.